Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. This ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running east, looking for a sunset, digging deep since '99. It's time for me to go. All I know, I got lost along the way. Fell between the foam, pulling stitches. Time to let go, so come what may. Don't look before you leave. What you give, you get to keep. So long, farewell, bye-bye. Let's have a toast for those lost old eyes. And my crooked little heart that seems so rebellious is falling apart right now. I'm bleeding, an easy kid, gonna leave it all behind. I think it's time for me to go, burn all bridges. All I know, I got lost along the way, fell between the fold, pulling stitches. Time to let go. Hermanitos e hermanitas, então esses são os dois rolês que a gente queria mostrar para vocês hoje aqui em Bonito, Mato Grosso do Sul. Passeios muito legais e que vale sim muito a pena conhecer. Ó, um detalhe sobre o Refúgio da Barra é que ele é um pouco mais distante da cidade, então eu achei assim que para o que o atrativo oferece, você ter que dirigir tanto ali na estrada de chão não é tão legal. Se você for fazer o passeio, a flutuação no Rio Sucuri, aí com certeza vale a pena. Agora, se você for sair só para curtir o balneário, eu indicaria um dos outros mais próximos, inclusive esse aqui, o Estrela do Rio Formoso. Valeu, pessoal, até a próxima!